Фӕрнджын ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Нӕ телеизӕрӕн йӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ уӕ зӕрдиагӕй хонӕм экрантӕм. Кӕд нӕм ацы сахатмӕ зӕгъинӕгтӕ дӕр исты разынид. Сӕ иу зӕгъӕм, ӕрӕджы Башкирийы сӕйраг горӕт Уфайы ахуырады полилингвалон системӕйы фӕдыл цы егъау форум сарӕзтой, уый. Нӕ республикӕйы уырдӕм бӕлццӕттӕ разынд ӕмӕ семӕ ныртӕккӕ аныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ нӕ иннӕ бӕлццӕттӕн дӕр сӕ куывд Хуыцаумӕ фехъуыст. Уӕлӕмхасӕн ахуырады центры ансамбль «Ӕрфӕн» сси федералон гран-прийы аккаг. Адӕм сӕм зӕгъынц, диссагӕн цыдысты ӕмӕ нын ӕй аизӕр сӕхӕдӕг хъуамӕ радзурой. Программӕйы кӕронбӕттӕны та сымахимӕ иумӕ хурмӕ кӕсдзыстӕм комкоммӕ эфиры. Цӕвиттон, ӕрӕджы нӕ царддӕттӕг стъалы фӕтӕпп кодта ӕмӕ йын йӕ фӕстиуджытӕ суанг Уӕрӕсейы хуссары цӕрджытӕ дӕр ма федтой. Поляронтӕ мын ӕй зӕгъын. Емӕ нӕ дзырды сӕр уыдзӕнис уый. Райдыдтам уӕдӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм октябры Башкирийы байгом полилингвалон ахуырадимӕ баст ӕппӕтдунеон форум. Уӕрӕсейы регионтӕй хъауджыдӕр ма дзы архайдтой Казахстаны минӕвӕрттӕ дӕр. Дзырдтой, ахуырадимӕ баст хъӕппӕристӕ цӕмӕй фӕахадгӕдӕр уой, ууыл. Ацы хъуыддаг нӕ республикӕйӕн дӕр ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Цастӕ хъӕуы уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаджы иумӕйаг ерысы скъоладзауты зонды фылдӕр чи уӕлахиз кӕны, уый бамбарынӕн. Ӕмӕ цӕмӕй хи взаг, мадӕлоны ном чи хӕссы, уый бынтон састы бынаты ма уа, уый тыххӕй ӕхсӕнады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ацы форумы хорзӕхтӕм дӕр. Ӕвӕццӕгӕн сӕ сӕхимӕ нысан кодтой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Башкиримӕ Дзӕуджыхъӕуӕй араст сты ирон ӕвзаджы рӕзты центры директор, филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжела ӕмӕ Алайнаг гимназы директор Цӕразонты Мӕдинӕ. Сты нӕ уазджыты аизӕр ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ хъуамӕ бӕстон афӕрстытӕ кӕнӕм. Гъемӕ уый изӕр хорз. Бузныг, ӕгайтма нӕм саккаг кодтат ахӕм ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддагӕй, фӕлӕ Анжела, фыццаг дӕуӕй райдайдзынӕн. Кӕд ма йӕ хъуыды кӕныс, уӕд дӕм ӕндӕр хъуыддаджы тыххӕй бадзырдтон, агурӕм дӕ, зӕгъгӕ, хъӕуыс нӕ эфирмӕ ӕмӕ уыдтӕ мӕнӕ-мӕнӕ аэропортмӕ фӕндагыл. Тынг ӕнӕвдӕлоны каст кодтай ӕмӕ цы дзы федтат, уӕддӕр уыцы форумы афтӕ кӕдӕм тагъд кодтат, уым? Дӕхӕдӕг ӕрдӕбон раст загътай, раст загътай, уыцы форумы ӕрмӕст Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттӕ нӕ уыдысты, стӕй центры Мӕскуыйы нӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, фӕлӕ ма уыдис фӕсарӕйнаг ныртӕккӕ Казахстан фӕсарӕйнаг бӕстӕ уырдыгӕй дӕр уыдысты. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, Мадинӕмӕ мӕнг зӕгъӕн нӕ бауадзӕн ис. Сӕ уыцы регионты зӕгъӕн ис, ма мӕнӕ мах полилингвалон ахуырад кӕй хонӕм, уыдонӕн уый уый иуцасдӕр ног хъуыддаг у. Мӕнӕ иу цалдӕр азы размӕ кӕмӕ бавнӕлдтой ахӕм хъуыддаг. Ӕз та загътон, иннӕрдӕм уыдзӕни хабар. Иннӕрдӕм нӕу. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ сӕ уыцы хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон ис ӕппӕты разӕй. Ӕппӕты разӕй. Фыццагдӕр мӕнӕ ацы концепци чи у, полилингвалон ахуырады концепци, уый сӕвзӕрди Цӕгат Ирыстоны. Мах йӕ уымӕн, йӕ уый ӕххӕст кӕнынмӕ, йӕ реализаци кӕнынмӕ бавдӕлдыстӕм 2007 азы. 2007 азы мӕ иу-дӕс азы цыдис эксперимент бирӕ скъолаты, стӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Уымӕ гӕсгӕ Мадинӕ йӕхӕдӕг ӕвдисӕн, ӕппӕты арӕхдӕр уыцы форумы хъуыстис Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани. Мӕнӕ сымахмӕ ис мӕнӕ ахӕм хъуыддаг, мӕнӕ сымах куыд кодтат, афтӕ мӕнӕ сымахмӕ сымахӕй цы хъуыдытӕ райстам, уыдон, мӕнӕ сымахмӕ цы идеятӕ ис, мӕнӕ сымахӕн цы методикон куыстытӕ ис ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Анжела, ӕмӕ уӕд Уфайы цӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуыннӕ? Дзӕуджыхъӕуы Кӕнӕ Мӕскуыйы, цӕмӕй ноджы уӕрӕхдӕр апарахат уа? Ӕмӕ уый фыццаг нӕ уыдис ахӕм форум, фӕлӕ Башкирийы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис. Зӕгъдзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ мӕнӕ ацы хъуыддаг куы райдыдта, зоныс ӕй дӕхӕдӕг нӕ, уӕд педагогон институты уыдис ЮНЕСКО-йы кафедрӕ, уыцы кафедрӕ йӕ алыварс бамбырд кодта тынг бирӕ ахуыргӕнджыты, методистты, ахуыргӕндты, нывгӕнджыты, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты кусджытӕм афтӕ дарддӕр ӕмӕ райдыдтам цӕттӕ кӕнын ӕрмӕджытӕ. Уыцы концепцимӕ гӕсгӕ ӕмӕ уӕд уыцы кафедрӕйы филиалтӕ уыдысты цалдӕр регионы байгом сты ӕмӕ-иу ӕрвылаз дӕр цыдысты ардӕм Ирыстонмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Кодтой семинартӕ, кодтой сын, ӕвдистой сын мастер-класстӕ, кастысты сын лекцитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома йӕ уыцы хъуыддагӕн йӕ сӕргъ лӕуджытӕ сты мӕнӕ. Нӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг, стӕм мӕнӕ нӕхӕдӕг. Анжела, бакуывтай Мадинӕмӕ, ӕмӕ цӕмӕй ӕнкъард кӕнын ма райдайа, уӕд уый дӕр афӕрсӕм. Уӕд Мадинӕ, зӕгъ-ма, ды дӕхӕдӕг кусыс сывӕллӕттимӕ, мӕнӕ скъолайы кары чи ис, ахӕмтимӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг форумӕй цы райстай, мӕнӕ дзы спайда кӕнон, зӕгъгӕ, ахӕм хъуыддагӕй цы уыди? Ерма афтӕ ӕвваст хынцфарст куы акӕнай, уӕд фыццаг хъуыды у, раст зӕгъгӕ, бадис кодтон. Цӕуыл бадис кодтон, уый дӕр раргом кӕндзынӕн. Иу ӕртӕ азы размӕ мӕнӕ цы бӕстыхайы уыдыстӕм, уыдоны минӕвӕрттӕ уыдысты махмӕ, комкоммӕ скъолайы дӕр уыдысты. Уымӕн ӕмӕ байгом кодтой ног скъолатӕ ӕмӕ сӕ зӕрды уыдис ахӕм полилингвалон модель саразын. Ӕмӕ нӕм ссыдысты фӕрсынмӕ. Куыд у мидӕгӕй хабӕрттӕ куыд арӕзт цӕуынц? Уым дӕр фӕрсынмӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ бадис кодтон ууыл, ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ махмӕ фӕрсынмӕ чи ссыди, уыдонмӕ абон ис ахӕм скъолатӕ аст, махмӕ та иу куыд уыди, афтӕ иу нӕгӕй уал баззади. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цы зӕрдиагӕй ӕмӕ цы ӕнтыстджынӕй кӕнынц къахдзӕфтӕ размӕ. Стӕй сӕ куыд фӕнды? Стӕй сӕ куыд фӕнды, уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ форум уым арӕзт кӕй ӕрцыди, уый дӕр у уыцы хабӕрттӕн ӕвдисӕн. Мадинӕ, бахатыр кӕ, ӕмӕ махӕн уӕд уый цы иу зивӕг кӕнӕм ӕви цӕуылнӕ кӕнӕм уыцы къахдзӕфтӕ? Ӕртӕккӕ ӕз ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ куыд зон, карзӕй аргъ нӕ кӕнин, цы уавӕрты стӕм, уыдонӕн. Фӕрсгӕ дӕ кӕнын, карз цы ис, ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъин, цы ис, уый хорз, фӕлӕ дарддӕр размӕ цӕуын хъӕуы, тырнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ форумы архайджытӕ се ппӕт дӕр мӕнӕ ӕрдӕбон Анжела куыд загъта, Иууылдӕр ӕй бахахх кодтой методикон ӕгъдауӕй Цӕгат Ирыстоны модель растдӕр ӕмӕ бӕстондӕр арӕзт кӕй у, уый. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ махӕн нӕ авналӕнтӕ сты бӕстондӕр. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъӕуы не ргом уыцырдӕм раздахын, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Хъӕуы уый кӕмӕй зӕгъыс, ӕрмӕстдӕр ахуырады кусджытӕй ӕви ма дзы ис, чи уӕм фӕкӕса мыл мӕн размӕ ацӕуынӕн ӕххуыс чи бакӕна, ахӕм адӕм? Зӕгъинаг дӕ цыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, Анжела? Мӕнмӕ гӕсгӕ канд ахуырады дӕр нӕ, фылдӕр ахуырады у. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ер цы федтам, уым мах федтам ӕхсӕнад ӕгасӕй дӕр хицауадӕй райдайы скъолайы ахуыргӕнӕгӕй фӕуы, иууылдӕр кӕнынц ӕмгуыст, ӕмгуыст ӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвӕццӕгӕн хуый руаджы сты. Бафтауинаг ма дӕ хъуыдыйад зӕгъдзынӕн. Ӕцӕгӕй дӕр Мадинӕ тынг раст загъта, уыдон иууылдӕр ӕмгуыст кӕнынц ӕхсӕнады, нӕ? Мӕнӕ махӕн стыр ныхас куыд у, афтӕ уыдонӕн куырылтай, зӕгъгӕ, уый сӕргълӕууӕгӕй райдай. Ӕмӕ сын Федерацийы Советы цы уӕнг ис, уый ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ педагогон университеты ректор, министр иууылдӕр уыдон кусынц. Уыцы зынгмӕхсидӕвтӕ ппарынц. О, о, кӕнынц ӕмгуыст. Анжела, мӕнӕ цыдӕр ӕрмӕджытӕ, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн уырдыгӕй сты. Уыдон дӕр иууылдӕр уырдыгӕй сты, уыцы ӕрмӕджытӕ мӕнӕ Иууылдӕр программӕ. Анжела дӕр афтӕ бакодта. Ӕз дӕр афтӕ бакодтон. Кӕдӕм ацӕуынц уырдыгӕй исты ӕрмӕджытӕ, уӕддӕр Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ программӕ дыууӕ боны дӕр афтӕ минутгай, сахатгай фыст сты, чи кӕдӕм цӕуы, цы нын ӕвдисдзысты, уыдон. Ӕмӕ, Анжела, мӕхи куы цӕттӕ кодтон мӕнӕ ацы ныхасмӕ, уӕд дзы иу ахӕм хъуыддаг федтон, зӕгъгӕ, дам, форумы архайджытӕ бабӕрӕг кодтой цавӕрдӕр равдыст дӕр. Уый цы уыди, цы дзы федтат уыцы равдысты? Равдыст цы хоныс, уый нӕ зонын, фӕлӕ дзы архайджытӕ се ппӕт дӕр дихгонд ӕрцыдысты ӕмӕ цыдысты чи скъолатӕм, ӕмӕ дины куыд зӕгъы, ахӕм полингвалон скъолатӕ, ӕвӕццӕгӕн полингвалон скъолатӕ, ӕмӕ ма дзы суй бафтаудзынӕн ӕмӕ уыдонӕн рӕстӕмбисыл нымад цӕуы минӕй уӕлӕмӕ кӕм ис скъоладзаутӕ, ахӕм скъола. Уыимӕ кусынц иу сменӕйы. Кусынц иу сменӕйы. Анжела, мӕ фарстыл цыма зонгӕ кодтай, афтӕ рауади. Мӕнӕ полилингвалон ахуырады хорзӕхтӕ, афтӕ сӕ схонӕм, цы Башкирийы, цы кӕмфӕнды дӕр, цы махмӕ. Афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ егъау горӕттӕ ӕмӕ егъау цавӕрдӕр адӕм кӕм цӕрынц егъау рӕтты, уыдонӕн баззайдзысты. Ӕмӕ лыстӕг хъӕутӕ, къаннӕг хъӕутӕ, уӕртӕ хӕхты, махмӕ зӕгъӕм, уыдон дзы иуварс нӕ зайдзысты. Ну, цӕмӕн хъуамӕ баззайой? Махӕн уӕддӕр ӕз дӕр Мӕдинӕимӕ. разы дӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ мах цы моделыл хӕст стӕм, нӕ, уый махмӕ растдӕр кӕсы, стӕй ӕрмӕст махмӕ раст нӕ кӕсы, фӕлӕ мӕнӕ дзы уыдис мӕнӕ программӕйы Тимофеева Анна Александровна, зӕгъгӕ, программӕйы фысти заместитель директора департамента государственной политики управления в сфере общего образования Министерства просвещения Российской Федерации. Ӕмӕ уый куыд загъта, афтӕмӕй ӕргом ӕздахын хъӕуы ӕрмӕст фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм нӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр мадӕлон ӕвзӕгтӕм. Сӕйрагдӕр мадӕлон ӕвзӕгтӕ феххуыс кӕнынӕн ӕмӕ уыдон сбӕстон кӕнын ӕмӕ снывыл кӕнынӕн арӕзт у ацы полилингвалон ахуырад. Ӕмӕ дзы хицӕн скъолатӕ куы нӕ уой махмӕ, кӕмдӕр хъӕуты ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕддӕр къамтӕ дӕр ма куы равӕрдтат. Уӕддӕр байгом кӕнӕн ис хицӕн кълӕстӕ. Мӕнӕ махӕн ныртӕккӕ куыд у? Скъолаты, ӕнӕхъӕн скъолатӕ нӕ, фӕлӕ хицӕн кълӕстӕ, ӕнӕхъӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕнӕхъӕнӕй нӕ, фӕлӕ хицӕн къордтӕ. Мадина, уыцы хъуыддагыл хӕстӕй куы ныххӕцӕм, зӕгъӕм, ӕмӕ куы рацаразӕм нӕ ахуырады системӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ цавӕрдӕр бӕрзонд ныхӕстӕ сты ныртӕккӕ, фӕлӕ уӕддӕр Ныртӕккӕ ныййарджытӕй афтӕ фехъусӕн вӕййы, мӕнӕ мӕ сывӕллоны сулӕфынмӕ дӕр нал ӕвдӕлы, зӕгъгӕ. Цы йӕ хызынӕй райдай, йӕ быны ныггуыбыр вӕййы афтӕмӕй, ӕмӕ цы фӕстӕмӕ йӕ рӕстӕгӕй куыд пайда кӕны, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ ма рауайӕт, ӕмӕ та уыцы полилингвалон системӕ куы ацӕуа, ӕмӕ дзы пайда кӕнын куы райдайӕм, уӕд ноджы тынгдӕр ма сабухӕнт ныййарджытӕ. Бынтондӕр нын нӕ сывӕллӕтты йӕ быны куы фӕкодтат, зӕгъгӕ, ахуырады бын. Куыд дӕм кӕсы? Раст зӕгъгӕ, уыцы фарст мӕнмӕ кӕмдӕр бынтон растдӕр нӕ кӕсы, бахатыр Цӕмӕй нӕу раст? Раст мӕм цӕй тыххӕй нӕ кӕсы, сывӕллон кӕдӕм цӕуы ӕмӕ цӕуыл хӕст у, уымӕн ныййарӕг, ныййарӕгӕн ӕвзарыны бар нӕй, йе сывӕллонӕн ӕвзарыны бар нӕй. Тыхми хъуамӕ ныййарӕг ма кӕна, фӕлӕ фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, ныййарӕджы цы фӕфӕнды, ууыл фефтауы сывӕллоны, нӕ? Ӕмӕ йе рполиликвалон ахуыр та мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппындӕр зианхӕссӕгыл нӕ банымайын, уымӕн ӕмӕ йын уӕлдай рӕстӕг нӕ хъӕуы. Уый у ӕрмӕстдӕр скъолайы мидӕгӕй ахуырадон процесс куыд рацарӕзтам, уый ӕвдисӕн. Йе зӕгъӕм, Алайнаг гимназы сегасдӕр зонынц, ӕвӕццӕгӕн ма абоны бонмӕ райдиан ахуырады къӕпхӕн арӕзт у ирон мадӕлон ӕвзагыл. Предметтӕн сӕ фылдӕр ӕмбис о цӕуынц, ахуыр кӕнынц ирон ӕвзагыл. Мӕгер иннӕтӕ кӕд сӕ ӕхсӕз урочы 12 о фӕвӕййынц, уӕд мах сывӕллӕттӕ дӕр уыцы фӕвӕййынц. Дарддӕр та уӕлӕмхасӕн ахуырад алкӕмӕн дӕр ӕвзарыны бар ис йӕхицӕн. Чи зоны, мӕ дӕумӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ома хӕдзармӕ куыстӕй, хӕдзармӕ куыстӕй кӕнӕ уӕлдай цӕмӕйдӕрты полилингвалон системӕ фылдӕр хардз кӕнын агуры рӕстӕг, зӕгъӕм, нӕ, ну, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕ зӕгъин, уымӕн ӕмӕ Ердӕ математикӕйы дыууӕ хынцинаджы бахынцын куы хъӕуа, уӕд сӕ фӕнды уырыссагау, кӕ фӕнды иронау, сӕ фыссинӕгтӕ ӕмиас, ӕмиас уыдзысты. О, ӕмӕ сын рӕстӕг бахардз кӕндзынӕ рӕстӕмбисы иуылдӕр. Мадинӕ цалынмӕ фарст лӕвӕрдтон, уӕдмӕ мӕм мӕнӕ Анжела тынг знӕт каст кодта, ӕвӕццӕгӕн ӕй цыдӕр зӕгъын фӕнды ма уыцы хъуыддаг ӕви фӕрӕдыдтӕн. Нӕ, Мадинӕ раст зӕгъы, цӕгӕйдӕр полилингвалон, зӕгъгӕ, уымӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Цы у йӕ мидис цалдӕр ӕвзаджы, нӕ? Уыимӕ фыццаг ӕцӕгӕйдӕр сывӕллон, кӕд нӕ фӕнды цӕгӕйдӕр нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йын фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын, уӕд саби фыццаг хъуамӕ райдайа ахуыр кӕнын йӕхи ӕвзагыл. Стӕй Мадинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕппӕт предметтӕ нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр, стӕй уӕд сындӕггай рахиздзӕнис сӕ уырыссаг ӕвзагыл ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй, нӕ скъола каст куы фӕуӕд, фӕлварӕнтӕ дӕттын хъӕуы нӕ паддзахадон ӕвзагыл. Уымӕй уӕлдай ма предметтӕн сӕ кӕцыдӕр хай фӕсарӕйнаг ӕвзагыл куы ахуыр кӕна, уыдон ӕвзӕрӕй цы ис хорзӕйттӕ? Ницы. Хуыздӕр ницы. Хъахъхъӕнын ӕй хъӕуы, Анжела, уый та ӕвӕццӕгӕн мӕнӕй ма дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны, арӕх фенӕм уымӕн ӕвдисӕнтӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ равдисой, цы графикӕ бацӕттӕ кодтам, уый. Ӕмӕ йыл аныхӕстӕ кӕндзыстӕм уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕй уынӕм. Ахастон мӕ цӕст интернеты ӕмӕ дзы йӕ сӕйрагдӕр хорзӕхтӕ полилингвалон системӕйӕн мӕнӕ ахӕмтӕ рахуыдтой. Ома, дам, фыццаг, адӕймагӕн йӕ бон уыдзӕн алыхуызон стильтӕ ӕмӕ жанртӕй пайда кӕнын. Дыккаг, йӕ коммуникативон хӕстӕ ӕмбӕлгӕ хуызы ххӕст кӕндзӕн, ома дзурын зондзӕн. Ӕртыккаг, хъуыдытӕ этикеты домӕнтӕм гӕсгӕ ргом кӕндзӕн, ӕмӕ цыппӕрӕм, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр ӕхсӕнады цӕрын базондзӕн, куыд хъӕуы ӕмӕ куыд нӕ хъӕуы, куыд нӕ хъӕуы, уый Хуыцау бахизӕд. Фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн, мӕ цӕст сыл ахастон, Анжела, ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма мӕнӕ хуымӕтӕг ахуырад дӕр уыцы домӕнтыл кусы. Хуымӕтӕг ахуырад. Уӕрӕхӕй куы райсай ме уӕрӕхдзӕстӕй куы ркӕсай, сӕ мидӕг ис йӕ хицӕндзинад. Уый ууыл кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ хуымӕтӕг ахуырад цы хонӕм, уый ӕрмӕстдӕр иу взагыл чи кусы, уый нӕ? Ӕрмӕстдӕр. Ӕмӕ уӕд йӕхи дарӕн, стӕй алы стильтӕй пайда кӕны адӕймаг зондзӕнис, скъоладзау зондзӕнис, стӕй рауагъдон иу ӕвзагыл, иу ӕвзагыл. Ӕмӕ дыууӕ, ӕртӕ ӕвзагыл куы зона, уӕд хуыздӕр нӕ уыдзӕнис, уӕд ын ӕхсӕнады мидӕг ӕнцондӕр цӕрӕн нӕ уыдзӕни. Ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ дунейы дӕр ӕвӕццӕгӕн. Ӕз дӕр уый кой кӕнын. Ӕз дӕр уый кой кӕнын. Полилингвалон ахуырадӕн та мӕнӕ мах модель арӕзт у афтӕ фыццаг Ирыстоны хабӕртты райдайы зон сывӕллон, стӕй рахиздзӕнис Уӕрӕсемӕ. Уыимӕ Уӕрӕсе хонд ӕрмӕст уырыссаг адӕмы историмӕ, культурӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ регионты, иннӕ адӕмты культурӕмӕ, историмӕ дӕр хъуамӕ зонгӕ кӕна. Стӕй та уӕд рахиздзӕни фӕсарӕнтӕм. Фӕсарӕнтӕм ӕмӕ хъуамӕ йӕ фена йӕ бынат. Мӕнӕ ӕз дӕр дунейы цы адӕм ис, уыдоны ӕхсӕн ӕмбӕлгӕ бынат ахсын, зӕгъгӕ. Анжела, мӕ йын ахӕм гӕнӕн нӕ уыдзӕн сывӕллонӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзагыл фӕхӕцыди, йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыди ӕмӕ йӕхи мадӕлон ӕвзагыл чысылгай ӕддӕдӕр ахӕц-ахӕц кӕны. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Мадинӕ, зӕгъ мын ӕй, дӕ ныртӕккӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагыл куы райдайа цыдӕр предметтӕ ахуыр кӕнын, уӕдмӕ мадӕлон ӕвзагыл цы предметтӕ ахуыр кодта, уыдон фидарӕй Ома цалынмӕ мадӕлон ӕвзагыл нӕ фӕцалх уа, уӕдмӕ фӕсарӕйнагмӕ ничи уадзы. Афтӕ предметтӕ хицӕнӕй фӕсарӕйнагыл нӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаг афтӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ иу ӕвзаджы куы аныгъуылай, уӕд ӕй куы мбарай, ӕвзаг цы пайда хӕссӕг у, нӕ, уӕд уым ӕндӕр ӕвзаг аиуварс кӕнын адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр нал фӕкомы, ӕви куыдӕй зӕгъон хуыздӕр, нӕ? Фӕлӕ ӕртӕккӕ ацы полилингвалон ахуырады мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр миниуӕг у уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕн дыууӕ взагыл кусгӕйӕ, ӕртӕ взагыл кусгӕйӕ сӕ хъуыды кӕнынад рӕвдздӕр кӕны. Уый иу ахсджиаг хабар. Стӕй ӕцӕг цалынмӕ уыцы кары сывӕллоны кары райдиан скъолайы кары вӕййы сывӕллон, уӕдмӕ ӕвзаджы конд, ӕвзаджы ӕвӕрд дӕр фидардӕр кӕны. Ам полилингвалон ахуырадмӕ мӕ гӕсгӕ иу хӕс не ххӕст кӕны, фӕлӕ цалдӕр хӕсыл кусы. Фыццаджыдӕр рӕстӕг хатгай, кар хатгайӕ бафидар кӕнын кӕмӕн кӕм ис, уыцы рӕстӕгӕй спайда кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг рохуаты ма баззайа. Ӕмӕ мӕнырдӕбон Анжела куыд бахахх кодта, фӕсарӕйнаг ӕвзагыл кусыны агъоммӕ цавӕрдӕр бындурон хабӕрттӕ ӕрцӕуынц конд ӕмӕ фидаргонд сывӕллонӕн йӕ миддунейы. О. Цалынмӕ дард нӕ ахызтыстӕм ацы темӕйы, уӕддӕр мӕ Мадинӕ дӕу афӕрсын ма фӕнды. Ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сфидар и полилингвалон системӕ, фӕлӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад куы нӕ уынӕм, уӕд дзы ницы пайда ис. Бацин кодта, кӕс-ма Мадинӕ. Тынг ӕхсызгон мын уый кӕй загътай. Ӕмӕ, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, йе дзы цавӕрдӕр семинартӕ хъӕуы, йе кӕдӕмдӕрты цӕуын хъӕуы, йе ӕндӕр куыддӕрты, ӕндӕр куыддӕр хуызты дӕ фӕлтӕрддзинад дӕр равдисын, кӕнӕ ӕндӕр искӕуыл дӕр фӕцалх уӕвын. Цӕттӕ стӕм еумӕ нӕхӕдӕг нӕхи тыхтӕй ӕви та уӕддӕр паддзахадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хъуамӕ? Кӕсын Сымах дӕр паддзахады стут, ӕмбарын ӕй. Фӕлӕ ма дзы уӕддӕр кӕд... Кӕсын ӕмӕ ахуыр кӕнын мах кӕддӕриддӕр цӕттӕ стӕм. Фӕлӕ, чи зоны мӕ рӕдыйын, фӕлӕ ӕз ахӕм хъуыдыйыл хӕст дӕн, ӕмӕ педагогикӕ йӕхӕдӕг ахӕм куыст у, ӕмӕ уым кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад адӕм куы нӕ уыной ӕмӕ йӕ куы нӕ барой сӕхиуыл, уӕд йӕхи фӕлтӕрддзинад тагъд нӕ рӕзы. Уымӕн ӕмӕ теори теори у, фӕлӕ практикон ӕгъдауӕй ды мӕнӕ сывӕллӕтты размӕ ракъахдзӕф кодта. Нӕ, ӕз бирӕ хӕттыты мӕхӕдӕг уроктӕ дӕтгӕйӕ мӕхимӕ гӕсгӕ къӕрццӕттӕй ӕрбацыдтӕн урокмӕ, нӕ, фӕлӕ мын иу кӕцыдӕр хай фехӕлди, нӕ рауади. Уый уымӕн ӕмӕ йӕ ды рагацау нӕ зоныс, кӕцы сывӕллон куыд бадардзӕн йӕхи урочы, чидӕр дын уайтагъд мӕнӕ фембардзӕн цин зӕгъинаг дӕ уый, чидӕр та йӕ рабон мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ чеппыл нӕу ӕмӕ нӕй дӕ ныхӕстӕ йӕм нӕ хъарынц. Ома педагогикӕмӕ ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг цӕуой, ӕнӕмӕнг уыной, ӕнӕмӕнг ӕндзӕвой кӕрӕдзийыл, уӕлдайдӕр та ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Ӕртӕккӕ мах мӕнӕ форумы кӕм уыдыстӕм, уырдӕм мӕ чызджытӕй дӕр иу цалдӕр цӕттӕ кодтой, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕй нӕ рауади. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, нӕ ӕрыгон чызджытӕ куы цӕуиккой мӕ куы уыниккой, уымӕн ӕмӕ махмӕ мидӕмӕ цӕуӕг уазджытӕ тынг бирӕ и. Стӕй, раст зӕгъгӕйӕ, нӕ дуар ӕхгӕд дӕр никуы вӕййы, мӕнӕ ӕдзух цӕттӕ стӕм, рацӕут, фенут, уымӕн ӕмӕ мӕн афтӕ... Нӕ хӕссӕвӕрд нӕ дзидза уӕларт, Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мах ӕнаипп нӕ рӕдыдӕй кусӕм. Нӕ, нӕй афтӕ кусӕн. Фӕлӕ мах кӕм фӕрӕдыдыстӕм, уыцы рӕдыдтӕ чи рбацӕуа, уый зона, мӕ сыл дыккаг хатт ма сӕмбӕла. О, йӕ къах ма скъуыра. Уый дӕр стыр ӕххуыс у. Чи зоны, мӕ абон бирӕтӕ не мбарынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг стыр ӕххуыс. Анжела, дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ чи бакуса ӕмӕ зонд чи бацамона, ахӕм специалисттӕй, ахӕм цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй цӕттӕ стӕм. Иугӕр мах фӕлтӕрддзинадыл, мах фӕлтӕрддзинадмӕ бакӕс-бакӕс кӕн, уӕд нӕм, ӕвӕццӕгӕн, цы равдисӕм, уый ис. Цы равдисӕм, уыдонӕй нӕм уый ахӕмӕй нӕм тынг бирӕ ис ӕрмӕджытӕ. Куыд зӕгъын, куыд загътон, афтӕмӕй ныр иу дыууын азмӕ ӕввахс рацыдис фыццаг хатт куы бавдӕлдыстӕм хӕцы хъуыддаг аразынмӕ, гъеуӕд. Ӕмӕ уӕдӕй ардӕм тынг бирӕ ӕрмӕджытӕ арӕзт ӕрцыдис ӕппӕт предметтӕй дӕр, ӕппӕт предметтӕй алыхуызон дзырдуӕттӕ. Скъолайӕн цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ хъӕуы, уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн цыдӕриддӕр ӕрмӕджытӕ хъӕуы, сӕ уыдон хиппӕлӕны хуызы нӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕй цы уый мӕнӕн зӕгъгӕ дӕр нӕй. Доклад кодта мӕнӕ Башкирийы министрады сылгоймаг уый фӕлтӕрддзинад, регионты фӕлтӕрддзинад ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ йын анализ скодта ӕмӕ бахахх кодта махмӕ, куыд бафӕзминаг раппӕлинаг хъуыддӕгтӕ, афтӕмӕй дыууӕ, зӕгъгӕ, мах ацы концепцийы реализаци райдыдтам сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй. Ӕмӕ центрӕй Мӕскуыйы министрадӕй чи уыдис сылгоймаг дӕр загъта, ницы дзы рауайдзӕни, ӕрмӕст ӕм скъолайы куы бавналат, уӕд. Скъоламӕ сывӕллон дзурын нӕ зоны, зӕгъгӕ, афтӕмӕй ӕрбацыдис, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты нӕ райдыдта, уыцы куыст кӕнын, уӕд уымӕй ницы рауайдзӕнис, уӕд байрӕджы кодтам. Уый иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг та уый, ӕмӕ растдӕр ӕз мӕхӕдӕг тынг бадис кодтон, Мадинӕ, ӕвӕццӕгӕн, иттӕг хорз зоны уыцы хъуыддаг, фӕлӕ мӕнӕ махмӕ ӕвзаг чи куыд зоны, уымӕ гӕсгӕ дыгай къордтыл куыд дих кӕнынц, иннӕ регионты афтӕ, афтӕ нӕ дих кӕнынц. Ома ерды мӕнӕ иттӕг хорз зоныс англисагау, ӕз та немыцагау йеддӕмӕ ницы зонын, ӕз ӕмӕ дӕу куы сбадин кӕниккой англисаг ӕвзаг иумӕ ахуыр кӕнын. Ерма кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу фиппаинаг Анжелойы ныхӕстӕм ма бафтауын фӕнды. Уыцы доклад куы фехъуыстам, уӕд сӕ педагогон университеты ректор афтӕ загъта, Хи взаг, дам, хистӕр кары сывӕллӕттӕ куы фӕахуыр кӕнын кӕнӕм, уӕд, дам, ныййарджытӕ сӕхи хъыгдардыл нымайынц, ӕвзарынц экзаментӕм хӕстӕгдӕр цытӕ хъӕуы, пайдадӕр цы сты. Фӕлӕ, дам, цы рӕвдауӕндӕтты куы фтауӕм, уӕд та, дам, цин фӕкӕнынц. Мӕ, дам, дзы пайда кӕнын хъӕуы. Цалынмӕ, дам, цин кӕнынц, уӕдмӕ сӕхи мадӕлон ӕвзагыл ӕфтауын хъӕуы. Мӕ уыди тынг раст хъуыды мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма уын бирӕ бантысыд чызджытӕ, мӕнӕ цӕй кой кӕнут, уый уӕ къухы бафтӕд ӕмӕ уӕ фӕлтӕрддзинадмӕ уынӕг куыд цӕуой, асхат Башкирийӕ нӕ, фӕлӕ суанг уартӕ Сахалинӕй дӕр уӕм куыд цӕуой, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фӕлӕ Сахалинӕй нӕ зоны, фӕлӕ Якутия цӕуинаг сты. Емӕ гайддӕр ма, фӕлӕ ма мӕм иу хабар ис ахуырады хъуыддӕгтӕй. Нӕ рӕхыстӕ чысылгай сӕхи ахуыргӕнджыты хӕсты хъуамӕ бафӕлварой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты дзуапдӕттӕг федералон министрады. Фыццаг уал сын сӕ зӕрды ис хӕдзармӕ куысты рӕдыдтытӕ раиртасын бабар кӕнын. Диссаг, фӕлӕ ма фарон дӕр ныхас цыд ахуырадӕй уыцы хӕдзармӕ куыст бынтондӕр айсыныл, науӕд, дам, сывӕллӕтты сулӕфынмӕ нӕ февдӕлы. Стӕй зӕгъынц, ахуыргӕнджытӕ дӕр иу чысыл фӕуӕгъддӕр уыдзысты. Ныр фӕндтӕ фендӕрхуызон сты, хӕдзармӕ куыстыл бӕрнон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ сӕр хъуамӕ рисса ӕрхъуыдыгонд зондӕн, фӕлӕ ӕнхъӕл цӕмӕн нӕ уыдысты, уый ӕрцыд. Ӕхсӕнады уыцы фӕндмӕ иухуызон цӕстӕй нӕ ракастысты. Аналитикон центртӕй иуы ӕрфарсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уӕрӕсейӕгтӕн ӕрмӕстдӕр се ртыккаг хай разынд цӕттӕ сӕ цоты хӕдзармӕ куыст нейрохызӕн бабар кӕнынмӕ. Фӕндзай процентӕй чысыл фылдӕр нымайынц, зӕгъгӕ, дам, ахуыргӕнджыты хӕдзармӕ куыст бӕрӕг кӕнынӕй ӕххӕстӕй уӕгъд кӕнын нӕ хъӕуы. Бынтонӕй автоматикон хуызмӕ раивыныл разы сты ӕрмӕстдӕр 17%. Реклама ӕмӕ дарддӕр цӕуӕм. Нӕ дарддӕры хабӕрттӕ та ӕрцыдысты Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты, фӕлӕ уыдон дӕр баст сты нӕ республикӕимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уӕлӕмхасӕн ахуырады центры фӕзминаг ансамбль «Ӕрфӕн» рамбылдта Гран-при. Цы фестивалы сси ахӕм хорзӕхаккаг, уый цыдис ӕппӕтдунеон форум Уӕрӕсейы фӕлгӕты. Фӕсивӕд дзы равдыстой ӕртӕ кафты – хохаг, абхазаг ӕмӕ ма сфӕлдыстадон къорды разамонӕг Мурасты Зӕринӕ кӕй сӕвӕрдта, ахӕм ӕвӕджиауы композици. Адӕм ӕддӕг-мидӕг ауадысты сывӕллӕтты уындӕй, сӕйраг хӕрзиуӕг дӕр ансамбль уымӕн рамбылдта. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы архайдтой 9000 адӕймаджы, канд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма Казахстан, Беларуси, Германи, Турк, Швеци ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Уыйбӕрц адӕмы хсӕн сӕйраг хӕрзиуӕджы аккаг суӕвын та цӕй аргъ у? Ӕмӕ цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй аизӕр ӕрбахуыдтам ансамблы аивадон разамонӕг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Мурасты Зӕринӕйы. Гас нӕм цу, Зӕринӕ, ӕмӕ дын зӕрдиагӕй нӕ телекомпанийы номӕй арфӕ кӕнын. Бузныг, бузныг. Ахӕм стыр хорзӕх аккаг кӕй систут. Уе зӕрдӕ хорз. Сымахӕн дӕр бузныг уӕд. Кӕй нӕм бадзырдтат, цӕмӕй ӕрбацӕуӕм абон сымахмӕ. Мӕнӕ дунейы лӕвӕрттимӕ куыд кӕсын, афтӕ. О, ӕртӕккӕ ма сӕ кой скӕндзыстӕм. Афтӕ вӕййы, афтӕ вӕййы. Махыздыгӕй афтӕ вӕййы. Ӕгайтдӕр ма. Куыд загътон, ӕртӕккӕ ма сыл бӕлвырддӕр ӕрлӕудзыстӕм, фӕлӕ мӕ цы базонын уал фӕнды. Зӕринӕ, куыд бацӕттӕ кодтат уӕхи фестивальмӕ, куыд ацыдыстут, уӕвгӕ дӕр куыд бахаудыстут уырдӕм, уый тыххӕй? Ир афтӕ радзурон, ай проект у Владимир Путин. Ага, президенты. О, нӕ паддзахады президенты проект у, цӕмӕй феной ӕртӕккӕ бирӕ коллективты сывӕллӕтты. Махмӕ ӕрдзырдтой телефонӕй, айразмӕ, айразмӕ федтой коллектив. Ай ног коллектив ӕртӕккӕ. Адон Уый мӕнӕ сывӕллӕттӕй зӕгъыс? О, сывӕллӕттӕ. Адон ног состав сты, ног, зыбыты ног состав. Ма ай сӕ фыццаг поездка у Мӕскуымӕ. Ӕмӕ гран-примӕ. Ӕмӕ гран-примӕ, о, ӕцӕг, ӕцӕг. Стыр куыст бакодтой, тынг стыр. Мӕнӕн куы дзырдта фонд Роза Ветров, йӕ хицау Наталья Рябова, ӕрдзырдта нӕм ӕмӕ мын загъта, Зӕринӕ, хъуыды уӕ тынг кӕнын ӕмӕ уӕм иуӕй-иу хатт фӕкӕсын уӕ Инстаграммӕ ӕмӕ федтон. Пайдагӕнӕн кӕмӕй нӕй, уыцы хуыз? Мӕ хъуыды уӕ кӕнын мӕхӕдӕг уӕ къорд тынг рӕсугъд къорд уыди. Мӕ афтӕ ахъуыды кодтон, рацӕут ма Мӕскуымӕ, мӕ уӕхи равдисут, хуыздӕр стут. Кӕддӕр тынг хорз къорд уыди, фӕлӕ кафыдысты ӕндӕр лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕртӕккӕ та ног уыди, ног. Ӕмӕ загътон, цӕмӕ хъуамӕ баззайӕм, нӕ? Цӕмӕ хъуамӕ баззайӕм. Ага. Зӕринӕ, ахӕм рӕттӕ ма хонынц хуыздӕрты. Хуыздӕрты. О, стӕй уым кӕй федтат? Ма хуыздӕр сты. Фӕлӕу, фӕлӕу, цы фӕрсинаг дӕн. Стӕй уым кӕй федтат, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бынтон ӕвзӕртӕ нӕ уыдысты, нӕ? Ӕмӕ уӕм ахӕм, куыд фӕзӕгъынц, хъуыды уӕм не рцыди ӕмӕ уӕ тох кӕнын бахъӕудзӕни уыдонимӕ гран-прийы сӕрыл? Нӕ, нӕ, куыд, куыд нӕ. Мах раздӕр уже зыдтам, мах цӕудзыстӕм ӕмӕ тох кӕндзыстӕм. Да, уый стыр хъуыддаг уыди махӕн. Фыццаг хатт лӕппутӕ чызджытӕ рацыдысты ахӕм сценӕмӕ, кӕм куыстой профессионалон коллективтӕ Сыбырӕй. Ага, кӕсыс. Ну, бирӕ цыдӕртӕ дзуры. Элиста, Челябинск, Якутия, Саха республика. Бирӕ-бирӕ Мӕскуыйы мӕ Ныртӕккӕ бирӕ куы дзурӕм, уӕд тынг-тынг уыдзӕн. Уӕд нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн. Нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕн. Красноярск, Забайкальский край, алцыдӕр нӕ. Мӕ куы рацыдыстӕм, уӕд ахӕм коллективтӕ федтам тынг. Раздӕр райдыдта конкурс. Раздӕр фыццаг бон, фыццаг бон райдыдта конкурс, мӕ рацыдыстӕм. Мӕ сын загътон сабыргай, сабыргай сын загътон, ӕртӕккӕ уӕ бон куыд у, уӕхиуыл схӕцут. Ӕмӕ уӕ бон у, мӕ уӕхи равдисут. Зӕринӕ, уынгӕ дӕр уӕ кӕнӕм, уыртӕ куыд цӕттӕтӕ кӕнут, уыдӕттӕ? Ӕд сывӕллӕттӕ. Уый уӕртӕ уӕ репетицитӕ, ӕвӕццӕгӕн, конкурсы размӕ уӕхи. Репетици, репетици тынг гыццыл рӕстӕг нын радтой. Ӕмӕ рацыдыстӕм, цӕмӕй сценӕ базонӕм. Куыд у, цы у. Ӕрдӕг сывӕллӕттӕ уже дзаумӕтты уыдысты, ӕрдӕг нӕ. Мӕ цы ракодтон, цӕмӕй иу гыццыл базоной. Банкъарой сценӕйы фӕзилӕнтӕ, нӕ? Ам дӕр сценӕйы кусӕм, фӕлӕ уӕддӕр мах сценӕ, мах сценӕ, кӕйдӕр сценӕ, та иннӕ сценӕ. Мӕ рацыдыстӕм, мӕ радтам дыууӕ кафты. Дыууӕ кафты радтам ӕмӕ первое отделение, фыццаг отделение ӕмӕ дыккаг отделение радтам. Ӕмӕ дыккаг отделение фӕстӕ нӕм бацыдысты иу цалдӕр къорды хицӕуттӕ мӕ загътой, бахатыр кӕнут, мах абон бамбӕрстам. Нӕ къухтӕ дам сдардтам, нӕ? Ӕцӕг, ӕцӕг. Сымах абон стут разӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Тынг бирӕ хорз ныхӕстӕ нын фӕкодтой. Зӕринӕ, уӕртӕ йе вдисӕн уыцы хъуыддагӕн уӕ цуры. Ӕцӕг, ӕцӕг. Уыцы хорзӕхтӕ цы сты, фӕбӕлвырддӕр ма кӕнӕм. Гран-при уый мӕнӕ астӕуккаг. Гран-при мӕнӕ. О. Адон та дыууӕ, дыууӕ фыццаг бынаты. Ай фыццаг кафтӕн, ай та дыккаг кафтӕн. Хицӕнтӕй ма Хицӕнтӕй. Фӕлӕ Зӕринӕ, ма афтӕ куы загътон, дӕхи композици дӕр дам цыдӕр равдыстой. Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Кӕд гӕнӕн и уӕд? 5 ноября. О, фӕндзӕм ноябрь. Фӕндзӕм, да, фӕндзӕм ноябрь. Мах рацыдыстӕм кафынмӕ тынг стыр сценӕмӕ. Уый уыди концерт, кӕм равдыстам мах нӕхи, мӕ нын радтой 10 минуты, 10. Мах коллективӕн тынг бирӕ рӕстӕг радтой. Айразмӕ мах дзӕбӕх нӕхи нӕ равдыстам. Ӕмӕ уын куыд фӕзӕгъынц, сӕ цӕстытӕ ӕхгӕдтой нӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕм. Ма равзӕрстой цалдӕр коллективы, чи рацӕудзӕн стыр сценӕмӕ ВДНХ. Сӕ главный сценӕмӕ рацыдыстӕм мах. Мах ӕмӕ иу цалдӕр коллективы. Мӕ ӕртахтысты ног коллективтӕ. Айразмӕ чи куыста фонд Роза Ветров, чи куыста уыдонимӕ, иуылдӕр ӕртахтысты уыцы бон фӕндзӕм ноябрьмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ махимӕ рацыдысты кафынмӕ. Тынг, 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 тынг куыстой алчидӕр. Райдайа звукоператорӕй, райдайа йӕхи сӕры музыканттӕ дӕр, музыканттӕ дӕр сӕ сӕры чи лӕууыди, алкӕмӕй дӕр уым дзы куыст куыст цыди, цыди ӕмӕ цыди. Зӕринӕ, ӕрдӕм кӕсын мӕ дӕм хъусын, мӕ цыма дӕ разӕй уӕддӕр никӕй ауагътай, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕз уарзын кафт мӕхӕдӕг. Мӕ уарзын мӕ лӕппутӕ чызджытӕ куы рацӕуынц. Ӕз уарзын мӕ музыкантты, тынг уарзын. Мӕ уыцы хъуыддаг ма дзы уыди. Уыдонӕн хъуыди фонограммӕ. Организатортӕн. Мӕ сын загътон, махӕн нӕ уыдзӕн ахӕм хъуыддаг. Мах цӕуӕм музыкӕ. Цӕгъдгӕ дӕр уӕхӕдӕг, алцы дӕр уӕхӕдӕг. Да, гас музыкӕ у. Фӕндыр, фӕндыры цагъд хъуамӕ уа, доули цагъд хъуамӕ уа. Мӕнӕн байхъуыстой мӕ загътой, рацӕут. Мӕ, мӕ сӕ куы фехъуыстой, куыд цӕгъдынц нӕхиуӕттӕ, мӕ куы фехъуыстой ацы рӕсугъд цагъд, Вот иуылдӕр нӕм бацыдысты, зӕрдиагӕй зӕгъын нӕ, мӕ загътой, дӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг уӕд, адон нын кӕй ӕрластай. Ӕмӕ сӕ кӕй фенын кодтай, уый тыххӕй. Зӕрин, афтӕ зӕгъыс, бынтон ног сывӕллӕттӕ сты, бынтон ног къорд. Ӕмӕ, зӕгъӕм, куыд ӕм ӕрбацӕуынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ, уӕд цавӕр ӕууӕлтӕм тынгдӕр кӕсыс, цавӕр миниуджытӕм? Мӕнӕ ацы сывӕллоны райсдзынӕн, мӕнӕ ацы сывӕллоны та гӕнӕн ис ӕмӕ фӕстӕдӕр. Юрик, афтӕ нӕй. Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ куыд? Ӕз кусын сывӕллӕттимӕ. Афтӕ, афтӕ разыны, нӕ? Бахатыр мын кӕнут, кӕд иронау тынг дзӕбӕх мӕ бон кӕд зӕгъын нӕу, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕйы уын зӕгъын нӕ. Иу сывӕллон дӕр афтӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕм нӕ бакӕсон, цӕмӕй йӕ арвитон, мӕ зӕгъон нӕ. Фӕстагмӕ, фӕстагмӕ дӕр тынг бирӕ рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ фӕкӕсын ӕм. Афтӕ вӕййы, бакӕс-ма, йе скъоламӕ бацӕуа адӕймаг. Зӕгъ-ма мын, первый къласмӕ бацыди. Фӕстӕмӕ ничи раздӕхдзӕн. Йӕ бон у десятый кълас, дӕсӕм къласмӕ бацӕуын у первый къласӕй. Нӕ. Цӕуын хъӕуы, фенын хъӕуы, куыд цӕуы, куыд рӕзы. Нӕ? Ам дӕр афтӕ. Чидӕр йӕхи равдисы, чидӕр та афӕдз, дыууӕ, ӕртӕ, ӕз нӕ зӕгъын дӕс. Иуӕй-иутӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц, чидӕр та баззайы мӕ кусӕм. Ир мын афтӕ дын загътон, сывӕллонӕн дӕр йӕ бон куыд у, йӕхи вдисы. Мӕнӕн мӕ бон, мӕ фӕнд стыр сты ӕмӕ кусын сывӕллӕттимӕ. Чидӕр йӕхи раздӕр бацамоны, чидӕр та фӕстӕдӕр. Зӕринӕ, уӕвгӕ дӕхи домаг разамонӕг хоныс? Мӕнӕ стъол тымбыл къухӕй чи рцӕва, ахӕм ӕви ӕви ӕндӕр хуызы? Нӕ, нӕ, иуӕй хатт хуылдӕр фӕкӕнын, фӕлӕ сӕ уарзгӕ кӕнын тынг. Ӕнӕхылӕй дӕр нӕ вӕййы. Хыл та вӕййы цӕй тыххӕй? Куысты фӕдыл. Куысты фӕдыл. Ӕрмӕстдӕр. Зӕринӕ, иу ахӕм фарст ма. Ахӕм дард балц ацӕуын ӕнцон нӕу, не ппӕт дӕр ӕмбарӕм. Ӕмӕ уӕ чи сифтонг кодта, цӕмӕй ацӕуат ӕмӕ фӕстӕмӕ хӕрзиуджытимӕ сымбӕлат Ирыстонмӕ? Чи уыдысты уыцы ххуысгӕнджытӕ? Махӕн ӕххуыс бакодтой тынг нӕ сывӕллӕтты мадӕлтӕ ӕмӕ фыдӕлтӕ. Ага. Мама ацы хатт стыр бузныг дӕн. Ахӕм адӕм нӕм разынди, кӕмӕ бадзырдтон, кӕимӕ аныхас кодтон, ӕмӕ мын загътой, нӕ бон куыд у, афтӕ дын баххуыс кӕндзыстӕм. Чи сты уый? Загъта йын сӕ, фӕлӕ алчидӕр уыдонӕй тынг бирӕ не сты. Кӕд иу, кӕд дыууӕ у, кӕд ӕртӕ у. Ӕртӕкӕйыл ныхас нӕй. Чи сты, уыдон сты ӕмӕ загътой, нӕ бон куыд уыди, ацы ирон сывӕллӕттӕн мах ӕххуыс кӕнӕм. Уый къорд у. Ӕмӕ бакодтой зӕрдӕйы. Ӕмӕ бакодтой. Къордмӕ тынг бирӕ цӕуы алцӕмӕй дӕр. Костюмтӕ, поездкӕтӕ, бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Нӕ? Афтӕ у. Зӕринӕ, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ мӕнӕ ахӕм хус ныхӕстӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ма иу чысыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, уӕ сывӕллӕттӕ куыд кафыдысты ӕмӕ сӕхи куыд равдыстой, уымӕ. Уӕ хорзӕхӕй, режиссертӕ. Цалынмӕ кӕсой, мӕ бон зӕгъын ма у? Бакӕсӕм алцӕмӕ. Уӕ хорзӕхӕй, равдисут мӕм ӕй. Раст цыма Зӕрин ныртӕккӕ дӕхӕдӕг кафынмӕ февналдзынӕ, афтӕ уыдтӕ. Юрик, иу секунд. Дӕ хорзӕхӕй. Бузныг зӕгъон уыцы адӕмӕн, мах цур чи уыди, махӕн йӕ хорз зӕрдӕ Зӕрдиаг лӕггад чи бакодта, уыдонӕн. Ӕгъдау нын чи скодта, алкӕмӕн дӕр. Фыдӕй, мадӕй ӕмӕ ма уыцы адӕмӕй нӕ цуры чи лӕуди ӕмӕ афтӕ загъта, мах ирӕттӕ стӕм, адон та ирӕтты сывӕллӕттӕ сты. Баххуыс сын кӕнӕм. Ирон зӕххыл чи цӕры ӕмӕ ирон кафт чи кӕны, алкӕмӕн дӕр не ххуыс кӕд хъӕуы. Алы хатыр нын ё рдзурут. Ӕмӕ кӕд, ӕмӕ нӕм кӕд кӕсынц, гӕнӕн ис ӕмӕ нӕм кӕсынц, уӕд ӕй бамбардзысты, кӕд ӕй махӕн нӕ загътай, уӕддӕр, фӕлӕ дӕ ныхӕстӕй уӕддӕр бамбардзысты. Зӕринӕ, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр фӕнды иу ахӕм фарст раттын дӕумӕ. Гран-при чи рамбулы, уый йӕ фӕллад уадзынмӕ ацӕуы ӕви дарддӕр цы фӕкусы? Кусы. Цӕуыл? Ӕртӕккӕ ног программӕ кӕндзыстӕм, ног, каф, ног кӕфтытӕ ӕвӕрдзыстӕм мах ӕмӕ ногӕй та цӕуӕм балц. Ногӕй та фӕцӕуӕм. Ӕмӕ ма уын бантысӕд, бантысӕд ма уын. Бузныг, бузныг. Алкӕмӕн дӕр бузныг зӕгъын, алкӕмӕн дӕр. Бузныг. Уыдон дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дӕу раджы дӕр сты, Зӕринӕ, ӕмӕ дын мах номӕй дӕр бузныг, ӕгайтдӕр ма Ирыстонӕн ахӕм хӕрзиуӕг сластат йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ ма мӕнмӕ ис ноджыдӕр иу хабар аивадӕй. Мӕскуыйы галерея на чистых прудах, зӕгъгӕ, уым байгом африкӕйаг аивады равдыст. Йӕ саразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Уӕрӕсейы цӕрджыты рагӕй фӕндыд ацы континенты тыххӕй фылдӕр базонын, ӕмӕ сын ныр ахӕм фадат фӕцис. Ӕрбацӕуджытыл ӕмбӕлдысты там-тамыл цагъдӕй. Иудзырдӕй Африкӕ бӕрӕг дары Мӕскуыйы бӕстастӕу. Фенӕн та дзы ис Камерун, Мозамбик, Танзани, Кот-д'Ивуар, Конго, Сомали, Сенегал, Гвинея ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Конд сты хъӕдӕрмӕгӕй, пылыстӕгӕй, згъӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй. Африкӕйаг автортӕ равдыстой сӕ адӕмы цард. Экспонаттӕй бирӕтӕ конд ӕрцыдысты ивгъуыд ӕнусы дыккаг ӕмбисы, континент ныгуылӕйнаг хъадамантӕй куы суӕгъд ис, уыцы рӕстӕджы. Уӕд бынӕттон цӕрджыты дӕр равдӕлд аивады сусӕгдзинӕдтӕ ӕддӕмӕ хӕссынмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ равдыстмӕ бакӕсын кӕй фӕнда, уымӕн ахӕм фадат уыдзӕн суанг ӕртыккӕгӕм декабрмӕ. Рекламӕйы рӕстӕг ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Цӕй уӕдӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ сценӕйыл архайыны хабӕрттӕй ныр та уӕлӕрвтӕм скӕсӕм. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та уӕлӕрвтӕ нӕм сӕхӕдӕг фӕхӕстӕгдӕр сты. Уый мӕнӕ ӕрӕджы цы полярон тӕмӕнӕн уыдыстӕм ӕвдисӕн, уымӕй зӕгъын. Иудзырдӕй, хур иу цалдӕр боны размӕ фӕтӕпп кодта, йӕ пӕлӕз сцагъта ӕмӕ йӕ алывӕрстӕм радымдта. Йӕ алывӕрстӕм хауы зӕххы къори дӕр. Хуры уӕлцъары буаргъӕд зӕххон атмосферӕмӕ куы фӕхӕццӕ, Уӕд арвыл тӕмӕны зынджы взӕгтӕ скафыдысты, ӕмӕ уым диссагӕй цы ис, зӕгъгӕ, исчи куы бафӕрса, диссаг та уымӕн у, ӕмӕ ахӕм ӕрдзон фӕзынд бӕрӕг фӕдары ӕрмӕстдӕр нӕ планетӕйы полюсты алфамблай, йӕ ном полярон дӕр уымӕн хуыйны. Уӕрӕсейы йӕ цӕгатаг дӕр хонынц, цӕгатвӕрсты йӕ кӕй уынӕм, уымӕ гӕсгӕ. Йе фӕлӕ ацы хатт йӕ тӕмӕн йӕхи дарддӕр байста ӕмӕ йӕ федтой нӕ бӕстӕйы хуссайраг регионты дӕр ма. Куыд ис уымӕн уӕвӕн, куыд арӕх ӕрхӕцы Хуссары цӕрджыты цӕст ахӕм ӕрдзон фӕзындыл, стӕй дзы тӕссагӕй исты ис ӕви нӕ, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы разамонӕг Челдыты Зӕлинӕ. Зӕлинӕ, дӕ изӕр хорз! Де изӕр хорз, Юрӕ. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цалынмӕ дзурын нӕ райдыдтам, уӕдмӕ ма нӕ режиссертӕм ӕрхатын фӕнды иу хъуыддаджы тыххӕй. Ныртӕккӕ махӕн нӕ бон у кӕй кой кӕндзыстӕм, уыцы хур ацы сахат ӕмӕ ацы минут йӕхи куыд дары, уый ӕвдисын. Зӕххы къори хуыздӕр астрономон обсерваторитӕй ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц ӕмӕ цы уынынц, уый мах дӕр ӕвдисӕм, гъо, мӕнӕ ӕвдисӕм, Зӕлинӕ, гъо. Ныхасы, нӕ ныхасы рӕстӕг хур йӕхи куыд дардзӕн, уымӕ мах дӕр кӕсдзыстӕм. Ӕмӕ цалынмӕ адӕм уымӕ кӕсынц, уӕдмӕ мах дӕр аныхӕстӕ кӕнӕм. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма ныппӕт фыццаг, дӕхӕдӕг искуы полярон тӕмӕн федтай? Федтон. Фӕстаг рӕстӕг нӕм цалдӕр хатты уыди. Федтай йӕ, нӕ? Мӕнӕ ма ноджы ды мӕм куы рбадзырдтай, уӕд ма ӕркастӕн ноджы къамтӕ мӕм ӕрбарвыстой, ӕркастӕн къамтӕ интернеты цы уыдонмӕ дӕр. Цы у уӕвгӕ полярон тӕмӕн, цӕмӕй равзӕры? Ӕз ӕй зонын, фӕлӕ цӕмӕй адӕм дӕр бамбарой. Бамбарын ӕй кӕнӕм, нӕ? Ер хур, хур цы у? Хур уын не стъалы. Цойӕн дӕр ма ахӕм зарӕг уыдис, нӕ? Звезда по имени Солнце. Ер не стъалы хур, ер йӕ кары бацыди, цӕуы йыл 5 миллиард азы. Ис йӕ, ма иу бӕрц хъуамӕ фӕцӕра, уыцы рӕстӕг, се ппӕт рӕстӕг дӕр цас цӕры, уыйбӕрц ма цас фӕцӕрдзӕн. Хуры уӕлцъарӕй ӕппӕты дзух тӕхынц алыхуызон хӕйттӕ. Уыцы протонтӕ зӕгъгӕ кӕй. Уыцы хӕйттӕ уырыссагау хонӕм протоны, альфа-частицы. Ӕмӕ уыцы хӕйттӕ хӕйттӕй рауайы хуры дымгӕ, солнечный ветер. О. Уыцы хуры дымгӕ апырх вӕййы алы хуры алыварс, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕхмӕ дӕр ныххӕццӕ вӕййы. Зӕххы та нын зӕххӕн махӕн ис йӕ магнитон фӕз. Ӕмӕ уыцы магнитон фӕз хуры дымгӕйӕн гыццыл йӕ фӕндаг фӕкъӕдз кӕны, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ, мӕнӕ мын дзӕвгӕ ма бакӕна, уӕддӕр атмосферӕимӕ хуры дымгӕ бандзӕвынц ӕмӕ дзы йе рцы хӕйттӕй уым дӕр ӕмӕ уым дӕр уыдон кӕрӕдзиимӕ ӕмгуыст кӕнын, цыдӕр архайд ӕмгуыст. Мӕнӕ ме ахӕм заманайы рӕсугъд тӕмӕн фӕзыны. Зӕлинӕ бахатыр кафты зӕгъыс, рӕсугъд тӕмӕн фӕзыны. Йӕ хуыз вӕййы куы сырхбын, куы кӕрдӕгхуыз, куы цавӕрдӕр ӕрвхуыз. Уый цӕмӕй аразгӕ у? Ермӕнӕ атмосферӕйы хӕйттӕ, кислород, иронау мын куыддӕр тынг рӕсугъд загътай. Туаггуыр. Бахъуыды кӕндзынӕн иу ахӕм, нӕ? Кислород ӕмӕ азотмӕ йӕ кӕимӕ фембӕлынц. Кислородимӕ куы фембӕлы хуры дымгӕ, уӕд вӕййы мӕнӕ бур, цъӕхбын хуыз. Азотимӕ куы фембӕлы, уӕд та вӕййы сырхбын, уарди хуыз ӕмӕ йӕ алыварс уыцы хуызтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ махмӕ кӕй федтой, уӕртӕ Дыгургомы Куырттаты комӕй дӕр ахӕм хъӕлӕстӕ райхъуыст, зӕгъгӕ, дам, федтам. Уым, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр азотмӕ бавнӕлдта. Фӕлӕ иугӕрӕй махмӕ федтой, ӕрдӕбон дӕр ма куы загътон раздӕр, Зӕлинӕ, полярон тӕмӕнӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ ис зӕххӕн йӕ цъуппытыл фенӕнӕй. Ацы хаттӕй мах федтам гӕнӕн куыд нӕ уыди ахӕм рӕтты, нӕ? Цӕмӕн? Уымӕн та цы зӕгъӕн ис? Мӕнӕ куыд загътон, нӕ магнитон фӕз полюсты у гыццыл къаддӕр. Ӕмӕ арӕхдӕр ӕй уым уый тыххӕй фенӕм, уый тыххӕн ма атмосферӕимӕ уым тынгдӕр баиумӕ вӕййы. Фӕлӕ 11 азӕй 11 азмӕ хуры тӕмӕнад фӕфылдӕр кӕны. Мӕйыр фылдӕр куы вӕййы, тагъддӕр куы фӕтӕхынц уыцы протонтӕ, альфа-частицӕтӕ, уӕд атмосферӕйы гыццыл афалдӕрӕй ахӕцынц ыл ӕмӕ йӕ арӕхдӕрӕй кӕм фенӕм, уый уӕлдай ма йӕ хуссарыздыгӕй дӕр ауынӕм. Ермана куыд уыди афтӕ? Нӕ йӕ зонын, нӕ хъул сахабадты висы, фӕлӕ уӕддӕр рӕсугъд нывтӕ федтам. Фӕлӕ, Зӕлинӕ, нӕ ныхас иу хъуыддаг расайдта, зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг сӕ бакастӕн интернеты уыцы комментаритӕ дӕр, ӕмӕ раст зӕгъгӕй адӕм дуне диссӕгтӕ фӕфыстой, цыдӕр бӕллӕхтӕ ныл цӕудзӕн, зӕгъгӕ, уыцы нывтӕ фенгӕйӕ. Ӕцӕгдӕр нӕ исты зын рӕстӕджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, исты бӕллӕхтӕм ӕви уый бынтон ӕндӕр цыдӕр аххосӕгтӕ ис уымӕн? Афтӕ ӕмбарынмӕ адӕм бирӕтӕ тӕрсынц. Цыдӕр, зӕгъгӕ, фӕзынди, раздӕр нӕ уыди, ахӕмтӕ мӕ тӕрсынц. Уый мӕнӕ рагон замантӕй дӕр ма иу арвы цӕфӕй дӕр чи тарсти, уыдон. Ер тӕрсынц, куыд загътай, афтӕ рагон замантӕй Мӕнӕ цы нӕ фӕзонынц адӕм, сӕ бон бамбарын кӕцы нӕу, уымӕй тынг фӕтӕрсынц. Йе дӕр тӕрсынц полярон тӕмӕнӕй дӕр ма ноджы хурдалынгӕй, мӕйдалынгӕй. Цӕмӕй нӕ тарст адӕймаг йе цы нӕ зыдта, уымӕй тарст. Нӕ хурӕн йӕ хъустӕ судзынц, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр нырма уынӕм нӕ адӕмимӕ. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ Мӕнӕ астрономийы ахуырадмӕ уыйас ӕмхиц нал сты, мӕнӕ нӕ адӕм, сывӕллӕттӕ, мӕ сӕм уый тыххӕй фӕзын ахӕм, ахӕм хъуыдытӕ, кӕцытӕй фӕтӕрсынц, мӕнӕ цыдӕр ныл ӕрцӕудзӕн, мӕнӕ диссаг, цы ма кӕнӕм. Мӕ нӕхи бахъахъхъӕнӕм. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ уӕвгӕ дӕр ахӕм арӕх нывтӕ нӕ бон куыд у мах хуссары цӕрджытӕ стӕм, уӕддӕр Уӕрӕсейы ӕмӕ ахӕм арӕх Афтӕ ахӕм нывтӕ нӕ бон куыд арӕх у уынын, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕ дӕр диссаг фӕкасти. Уыцы арвы кӕрон куы ссырхи, уӕд алкӕмӕ дӕр диссаг фӕкаст ӕмӕ ма ссырх уыдзӕн искуы ӕви мыййаг кӕрдӕгхуыз ӕндӕр искуы куыд ӕмӕ кӕд? Рагацауӕй базонӕн и? Бынтон бӕлвырд афтӕ зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътон, алы 11 азмӕ, 11 азӕй 11 азмӕ хуры дымгӕ фӕтынгдӕр кӕны. Мӕ азты нӕ бон у фылдӕр мӕ хуыздӕр ӕмӕ мӕнӕ алы хуызтӕ фенын. Уӕд тагъддӕр фӕтӕхынц, фылдӕр вӕййынц. Фӕлӕ иуӕй хатт афтӕ фехъусӕм, Зӕлинӕ, ома мӕнӕ хур уыцы 11 азӕй 11 азмӕ куы ахизӕм уыцы фӕткӕй, уӕд иуӕй хатт фӕтӕпп кӕны бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы. Мӕнӕ мидӕгӕй уыцы рӕстӕджы мидӕг дӕр ма вӕййы. Уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ исты фӕхӕццӕ уа. Раст зӕгъыс. Зӕгъ-ма, Зӕлинӕ, иу ахӕм тынгдӕр тӕпп чи фӕкӕна хурыл, уымӕй цы хӕйттӕ тӕхы зӕххырдӕм, куыд загътам, афтӕмӕй хуры дымгӕ, уымӕй цы хӕйттӕ тӕхы зӕххырдӕм, уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ атмосферӕйыл дӕр бахизой ӕмӕ зӕхмӕ ӕрхӕццӕ уой ӕмӕ йӕ адӕм сӕхиуыл банкъарой, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн ис уӕвгӕ? Уӕвӕн ис, фӕлӕ уӕвӕн нӕй. Афтӕ йӕ зӕгъӕм. Уый тыххӕн ӕмӕ йӕ хурыл цал азы цӕуы ӕмӕ йӕ адӕмы зӕххӕй цасӕй ӕнкъарынц, нӕ цас ӕм кӕсынц астрономтӕ, наукӕйы кусджытӕ. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ цас астрофизикӕйы ахуырадӕй нӕм тынг бирӕ зонындзинӕдтӕй, мӕ дзы ахӕм хабар хурыл нӕма уыдис, Мӕ ма хуры уӕлдай нӕ алыварс бирӕ стъалытӕ йе рхуры хуызӕн дынджырдӕртӕ, къаддӕртӕ, уыдоны дӕр ахӕм хабар никуы уыдис, цӕмӕй ахӕм цыдӕр тъӕпп ныккӕна ӕмӕ зӕхмӕ дзы зӕхмӕ исты фыдбылызтӕ рцӕуа. Ам ӕндӕр, ӕндӕр тыххӕй хъӕуы дзурын. Мӕнӕ нӕм цы магнитон фӕз и, уымӕн у йӕ бон фӕтӕнӕгдӕр уа, мӕ уымӕй тынгдӕр тӕрсын хъӕуы. Стӕй кӕд нӕ рӕдийын, уӕд хуры дымгӕ иуӕй хатт уӕддӕр мӕнӕ космосы цы аппараттӕ ӕмӕ цыдӕртӕ ратӕх-батӕх кӕны, стӕй зӕххыл дӕр, космосмӕ сӕм ӕвналӕм, зӕххыл дӕр сӕм фӕхӕццӕ вӕййы уыцы тӕваг. Фӕхӕццӕ вӕййы. Йӕ рафтӕ вӕййы мӕнӕ атмосферӕйы уӕле цы аппараттӕ тӕхы, спутниктӕ, кӕнӕ космосы, уыдонӕн сӕ куыст фӕкъуылымпы вӕййы, вӕййы мӕ нал фӕкусынц. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыдис. Йе рзӕхы та йӕ радиоаппаратурӕ чи, уыдонӕн дӕр сӕ куыст фӕкъуылымпы вӕййы. Ӕмӕ нӕ Зӕлинӕ Хуыцау хизӕд ахӕм хабӕрттӕй, стӕй кӕд афтӕ зӕгъыс ӕмӕ ма хӕстӕгдӕр 5 миллиард азмӕ афтӕ ахӕмӕй ницы фендзыстӕм, уӕд уый куыддӕр зӕрдӕйы ныфсджын кӕны. Ӕмӕ иугӕр ӕрдзы дӕуӕн бузныг, Зӕлинӕ, стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтай, ӕмӕ сымах кусут сывӕллӕттимӕ ӕмӕ уын бирӕ бантысӕд, цӕмӕй мӕнӕ полярон тӕмӕнӕй мачи тӕрса, уыдон фылдӕр. кӕной. Нӕ куыстёй у. Бацамонынмӕ ма цӕмӕй тӕрсой, алцыдӕр зоной. Стыр бузныг. Ӕрдзы кусын, ӕрдзы тыххӕй ныхас кодтам, мӕ иугӕр нӕ алфамбылай ӕрдзыл дзырдтам, уӕд ма ӕмӕ нӕ абоны программӕйӕн кӕрон скӕнын фӕнды цӕрӕгойтӕ ӕмӕ адӕмы ахастдзинӕдтӕй. Иуӕй-иу хатт кӕрӕдзимӕ знаджы цӕстӕй нӕ ракӕсынц, ӕмӕ уый фенын ӕхсызгон куыннӕ хъуамӕ уа. Зӕгъӕм, Мӕнӕ ацы нывтӕй зӕрдӕ барухс вӕййы. Цӕвиттон, иу лӕппу доны кӕсаг баппары, фӕлӕ та йӕм уый фӕстӕмӕ ӕрбаленк кӕны. Ногӕй та йӕ баппары ӕмӕ та мӕнӕ диссаг, сызгъӕрин кӕсаг та йӕ къухы абады фӕстӕмӕ. Иннӕ ахӕм, мӕнӕ ацы лыстӕг цъиу, уый дӕр дын равдисут. Мӕнӕйы нӕлгоймаджы къух хъармы уый банкъардта ӕмӕ дзы ӕрцӕрыны фӕнд скодта. Сыппары йӕ арвы цъӕхмӕ адӕймаг, фӕлӕ марадз зӕгъай, кӕд маргъ апӕррӕст кӕнын комы. Фӕстӕмӕ адӕймаджы къухыл абады ӕмӕ дзы раст цыма къуыртт скӕнынмӕ хъавы, афтӕ йӕхи ауадзы. Ӕмӕ ма иу маргъы тыххӕй. Уымӕ та хъуамӕ канд кӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъусгӕ дӕр бакӕнат. Йӕ зарджыты хуыздӕртӕ кӕмӕн кӕны, уый ма фенут. Уӕ хорзӕхӕй. Nem öled meg. Айзӕрын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ алы райсом дӕр цъиуты зард буц дара. Нӕ фӕстӕ эфиры уыдзысты футболыл ӕнувыд чи у, уыцы фӕсивӕд. Мах та иннӕ къуырийӕ фӕстӕмӕ кусын райдайдзыстӕм ног хуызы. Къуырисӕр ӕмӕ цыппӕрӕмы эфирмӕ цӕудзӕн программӕ «Самое время» уырыссаг ӕвзагыл. Дыццӕг ӕмӕ майрӕмбоны изӕртӕ та уыдзысты равдыст «Йӕ рӕстӕгылы бар». Сӕ рӕстӕг дӕр уыдзӕн фылдӕр, сахат ӕмӕ ӕрдӕг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ныл раздӕрау ӕнувыд кӕй уыдзыстут. Ныр та хӕрзизӕр, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.